Na nyob zoo nej tsoom phooj ywg na, hnub no tawm tib tug me xu siab ntsuav. Hnub no kuv yuav tawm los muab cov niam lus uas tag nqi los yog cov niam lus twb tsis muaj nuj nqis lawm na. Ntawm txoj niam kev hlub, thaum peb sib hlub peb tham tham peb pheej muab los hais hais ntawd na. Kuv yuav muab coj los tham rau hauv no na, cov lus tag nqi ntawd na. Ces cov lus tag nqi ntawd ces tsuas yog siv rau thaum ub xwb, ho ib zaug no xab maim no ces siv tsis tau li lawm lauj yom. Ces kuv yuav muab coj los hais rau hauv no. Ces kuv hais qhov twg tseem tshuav lo lus twg no ces nej sau ntawv rau hauv qab no na. Ces cia kuv muab ib lo lus ua ntej hlo no coj los hais ua ntej na, mam li pib cov mus na. Lo lus no mas txhob hais xwb, hais thaum twg mas qab xib taws mas kub lug xwb ntag lauj. Lo lus no mas nws hais tias, txawm nyob deb los tsuas lub cev xwb. Kuv lub siab mas nyob nrog nraim koj xwb, sim neej no tsuas hlub koj ib leeg xwb na. Tus me neeg kuv hlub no tab sis mas sim neej no puas rawv tus tod, txhais tes no puas rawv tus tod, txhais tes pem puas rawv tus pem xwb ntag, tab sis xov tooj mas npuab raws qhov ntsej mas kuv hlub koj xwb na, tso siab na, xuaj tas tas. Xws li lo lus thib ib ces hais tias, tiam neej no txawm yuav tsis muaj nyiaj los yog tsuas muaj koj xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Lo lus thib ob ces yog, lub neej no nws txawm yuav nyuaj npaum cas los tsuas yog muaj koj xwb. Lo lus thib peb ces yog, hauv lub ntiaj teb no txawm yuav zoo li cas los tsuas yog muaj koj xwb ces kuv yeej xav ua neeg nyob lawm. Lo lus thib plaub ces yog, txawm yuav yog noj mov ntxuag ntsev xwb los tsuas yog muaj koj nyob ntawm ib sab xwb ces kuv yeej kaj siab txaus siab ua neej lawm. Lo lus thib tsib ces yog, hauv lub me qab ntuj no kuv tsuas hlub koj ib leeg xwb. Lo lus thib rau ces yog, tiam no ib sij hlub tag npaum no, lwm tiam muaj tiag kuv tseem yuav rov los hlub koj. Lo lus thib xya ces yog, ces koj yuav pluag txom nyem zoo li cas los hauv lub me qab ntuj no kuv tsuas hlub koj xwb. Lo lus thib yim ces yog, hauv lub me qab ntuj no txawm tias tib neeg yuav puv ntiaj teb los tsuas muaj koj xwb thiaj li haum kuv lub siab. Lo lus thib yim ces yog, txawm tuag tsawg tiam los kuv yuav hlub koj xwb. Lo lus thib cuaj ces yog, hauv lub me qab ntuj thiab hauv lub me ntiaj teb no, txawm hais tias yuav muaj tus zoo nraug zoo nkauj tshaj koj los koj tib leeg thiaj li ntxim kuv lub siab. Lo lus thib 10 ces yog, tiam neej no koj txawm pluag pluag los kuv los tau koj wb mam khwv xwb thiaj yog wb ntiaj tug. Lo lus thib 11 ces yog hais tias, tiam neej no koj txawm txom nyem los tsuas yog koj hlub kuv tiag xwb ces kuv yeej txaus siab. Tag nqi. Lo lus thib 12 ces yog, nyiaj txiag tsis tseem ceeb npaum koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub. Ntau ntau yam ntau ntau yam tod na, tab sis kuv tsuas hais npaum no xwb. Tes yus lub hlwb ces twb tsis pom qab hais li cas thiaj ntau dhau lawm, muab dag ntau dhau lawm no yom. Ces ib tsoom phooj ywg na, ho tus twg ho paub tias tshuav lo lus twg no ces muab sau rau qab no es lwm zaj ces kuv ho muab coj los hais thiab, sawv daws nyob zoo lawm. Xab maim no yog leej twg tseem siv cov niam lus no thiab mas yog dag xwb lawm. Ib zaug no nws muaj leej twg tias koj tsis muaj nyiaj kuv yuav hlub koj ntau, sim neej no yus tsis muaj nyiaj mas yus mus tham lawv mas lawv tig hlo rau tim me roob, tej me roob xwb ntag lauj. Xuaj tas tas. Yus tsis muaj nyiaj yus tias txawm tiam neej no koj hlub kuv, txawm kuv tsis muaj nyiaj los ces kuv mam li khwv rau wb. Nws yuav yus yuav li cas nws feev hlo sab tim ub tim no xwb, xuaj tas tas. Sawv daws nyob zoo na. Tus twg tshuav lo lus twg los ho muab hais rau no thiab, sawv daws nyob zoo.